Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Intan Suci Rahayu dengan NIM 171210101033. Saya dari Fakultas Keperawatan Universitas Syahkuala. Saya dari kelompok 692 KKN Tematik COVID-19 usia 2020. Di kegiatan KKN di minggu kelima ini, saya membuat video edukasi tentang etika batuk yang baik dan benar. Selamat menyaksikan. Kamu sedang batuk atau bersin? Tahukah kamu saat batuk atau bersin memiliki etika loh? Apakah kamu akan berpikir bahwa etika batuk atau bersin adalah seperti gambar ini? Nah, ini merupakan etika yang salah ya. Nah, di masa pandemi COVID-19 saat ini, penting bagi kita bahwa untuk mengetahui etika batuk atau bersin yang baik dan benar untuk memutuskan mata rantai penularan COVID-19. Menurut Kementerian Kesehatan Republik Indonesia, dalam gerakan masyarakat hidup sehat, ada 5 etika batuk loh yang harus kita lakukan. Nah, etika batuk atau bersin yang baik dan benar bisa kamu lakukan dengan cara menutup mulut dan hidung saat kamu batuk atau bersin. Yang pertama, kamu bisa menutup mulut dan hidung dengan menggunakan masker. Yang kedua, saat batuk atau bersin, kamu bisa menutup mulut dan hidung dengan menggunakan lengan atas bagian dalam. Nah, yang ketiga, saat kamu batuk atau bersin, kamu bisa menutup mulut dan hidung kamu dengan menggunakan tisu. Penting bagi kita saat kondisi batuk atau bersin untuk menggunakan masker saat keluar rumah dan saat berinteraksi dengan orang lain. Nah, etika batuk yang keempat adalah jangan lupa membuang sampah pada tempatnya ya. Sampah yang dimaksud di sini ialah sampah bekas tisu ataupun masker yang sudah kita gunakan ya. Yang terakhir, etika batuk yang kelima adalah mencuci tangan dengan sabun dan air mengalir setelah batuk atau bersin. Mencuci tangan ini bisa dilakukan dengan cara menerapkan 6 langkah cuci tangan yang baik dan benar ya. Nah, itulah 5 etika batuk yang harus kita terapkan ya, dan dapat memutuskan mata rantai penularan COVID-19. Semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat ya.